Kōm ban kwaḷọk lewōj kaṃṃoolol im aolep men otemjeḷọk kijjien kaṃṃoolol bwe Anij ej kwaḷọk aolepen jekjekin kaṃṃoolol im aolep men otemjeḷọk kijjien kaṃṃoolol iọkwe. Anij ej kwaḷọk aolepen meḷeḷe kein. Koṃwin lukkuun jeḷā ta Anij ej kwaḷọk meḷeḷe. Brand new Anij. Ekwe, kabbokbok ṃōk. Iar ba jar ke ñe rej program. Eḷap ñe rej jab practice. Thank you.